Ora Samanginang dalam rangka memperingati Hari Kemerdekaan RI ke-80, kita akan menyanyikan lagu Indonesia Raya. Kami minta jemaat untuk bangkit berdiri. Mengeningkan Cipta dipimpin oleh Amang Pendeta. Silakan. Jasa-jasa para pahlawan, pahlawan pendidikan, pahlawan gereja, marilah kita mengheningkan cipta sejenak. Selesai. Kemerdekaan telah selesai. Kami persilakan Amang Inang duduk kembali. Ibadah akan segera dimulai.
Shalom. Parhalado HKBP Kebayoran Baru Pasahaton tabe dohot horas dihamu saluhutna naman dohoti parmingguon di bagas garejaon nang didia pehita marinana. Atong tapasada marohata martabuat majotik kisautik mar tangyang. Amin. Tapuk kama masuk marede mahita sian buku ede nomor 112 ayat sada sahat rodi ayat tolu. Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni todi berbadia natu mopalangit dohot tanoon. Amin.
Parangehok kamu manatamadi Tuhani, marguru tu sandok lomoni rohana, mar parbuehon parbue marhite-hite saluhut ulaon na denggan. Oloy hamu majahoba marhite-hite lasni roha, robe mahamu tujolona marhite-hite olop-olop. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ali Tuhan Dewata, amanami para si roha na sumurong, sa itugihon mahami tu anakmu, asa ibana na punahami. Lehon madihami haporseaon na sitong, asa holan ho sabing haposan nami. Unang loas huriam marhaposa tuak na dihasianganon, ay holan hodo haposan dohot haporusan. Say asiroham, patuduhon tuhami dalan tuha-tuaon, asa jupang hami asinirohan na godangi, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul Muhammad. Maredde mahita, sian buku edde nomor 180 ayat 2 dohot 5. Tangihon hamu mapatik ni debata imasian patik patuluhon dohot lapatanna. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata yang gosotureda lana. Ayo na uhum na dosogot akka na marsineang di goarna. Dia do lapatan ni ondo. Ikot dihabiari rohatta debata. Jala ikon holong rohatta di ibana. Asauna kita olo mamurai manang manolon-nolon manang maruja-rujaran naroa manang mangasi marhite goarni debata. Aidi na tersosak dohot tangiang dohot puji-pujia dosi dohonon goarni debata. Atong rap mangidogogo mahitasian Tuhan debata lau mangulahon patikna. Ale Tuhan debata say pargoy mahami mangulaw na uparti-parti. Amin. Tapuji ma dewat tuhata maredde mahitasian buku edde nomor 182 ayat 1 dohot 4.
Tatopoti madosa tatapaudug jala tapaserep marohata tu adopan ni debata martangyang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di banua gijang hodo na patupahon hasesaan ni dosa di hami halak na dangolon marhite-hite anak haholongan ni roham. Say asi maroham di hami akan na mangarsak dosa nami. Say sahapi matubagasan rohanami hasesaan ni dosa nami i. Lehon matuhami todim na badiay asa unang ganggu rohanami di asi ni roham. Alay asa hot rohanami marhapor siaon. Lau manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa unang hupas sahat hami diri nami tuho. Gabi pilihan na mangolu. Jalan nabadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga taringot tuha sesaan ni dosa. Molo tung adong manangisi na mardosa, adong do pangot diata diamai, ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai. Jala ibana do pardenggana taringot tu dosata, alai dada hola taringot tu dosata, doho do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasanga pemadi debata na digijang. Amin. Pudul mau. Tapuji matuhatta marede mahitasian bukede nomor 432 ayat 1 dohot 2. Oh
ni debata turpuk epistel di minggu tasadarion iman tersurat di Jeremia biddu 34 mamuka sian ayat 12 sahat rodi ayat 16 tajah memarsika soring. Alani roh muse mahatani Jahoba tu si Jeremia ninnado. Batani Israel. Nunga au mambayan sada parpadanan tu au pemuna. Uju au manugihon nasida luar siang kanom Mesir. Sian bagas pangadopan songonon. Ganup papi tu tauton iko ganup hamu paluahod dongan na marga heber naung manggadicot dirina tuho. Ikon onom taon leleng na pangulahonon naho dungi paluon muboti ibana sial labong mo. Hape dang ditangihon o pumuna au jaladang ditarehon pinggolna. Alai nunga mubayang goro hamuna sadarion. Jalanunga dibahin hamu nasitong birohaku. Nau ditikikon hamu haluang ganuk tudonganna. Jalanau dibahin hamu perpadaan jolokku di bagasan bagas napagoar tuarhu. Alai nunga hosing musero hamuna gabe diramuni hamu guarhu jala mulak dibuan hamu ganup naposona bawa dohot naposona boru-boru akka naung pinaluamu naboti marguru turohana sida gabe marhata ikon hamu tu nasida sumuang gabe naposomuna bawa dohot naposom parupuan muse ido sahatna martua do natumangihon hata ni debata jalan nau piopsa. Amin. Tapuji matu hatta marede mahita sian buku ede nomor 272 ayat sada dohot 2. Tidak ko mahaporseaw tay songon nahina tidak ko nidongat ta sa porseaw di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba itu ang mapargogo na suatu dusan natung palang dohtan. Au porsea Yesus Kristus anak di debata Jahoba iman natin mo si Maria nagkagabihan siya to di parbadia. Adora sesuatu Tuhan. Ido Tuhan, Tuhan Mary, di pangumuman si Yesus, nama terbaca di pandaw silang. Na tua Tuhan watoro di tanom, na mula mangulu di hari patuluhon, na manay kusurgo, laudul siamu di bata Jahoba. Amanay parkugo na suatu dosan di simay bana pamulas tanong. Manguna au porsia ditod di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni hala Kristen akka na badia duhot di hasisaan ni dosa duhot dait ang minamandok mula mangulod sugot daging ni halak mang mate
dohot lihangoluan na sorasuda. Udul mamu. Tapi ge matikting di huriata. Tikting di Huriata Minggu tanggal 10 Pitu 2025. Na parjolo guarni Minggu sadarion ima Minggu napasiahon dung Trinitatis doho topik mangolu songon ngolu ni aka naung malua. Napa duahon parguru malua tahun ajaran 2025-2026. Mamuka sian hari Sabtu tanggal 23 Agustus 2025 pukul 10.30 WIB nunga dimulai marguru tu ianakon parguru malua tahun ajaran 2025-2026 maringanan di ruang serbaguna B. Napatoluhon patangian sektor Parjolo hari Rabu tanggal 20 Agustus 2025 pukul 10 WIB wa maringanan di Serbaguna A di Patupa Huriatado Patangyangan Sektor Sion nani hasutan ni keluarga situa Nyonya Hermin Tambunan Boris Regar nani uluhon ni Amang Pandita Liston Butar-Butar Paduahon hari Rabu tanggal 20 Agustus 2025 pukul 10 WIB maringanan di Serbaguna C di Patupa Huriatado Partangyangan Sektor Saudouran nani hasutan ni keluarga Amang Max Panjaitan Inang Boru Silaban dohot keluarga Amang Sapta Panjaitan Inang Boru Simanjuntak nani uluhon ni Amang Pandita Luhut Simbolon. Patuluhon hari Minggu tanggal 24 Agustus 2025 pukul 10 WIB maringanan di Serbaguna C di Patupa Huriatado Partangan Sektor Masarda nani hasuhuton ni keluarga Amang Sintua MGS Aritonang Inang Ani Boru Simanjuntak dohot keluarga Amang Otto Tobing Inang Alis Boru Aritonang nani uluhon ni Amang Pandita Luhut Simbolon. Napa opaton acara perkenalan calon Sintua Saderion Minggu tanggal 10 Pitu Agustus 2025 di Parmingguan Basa Batak di Patandahondo calon situatu tonga-tongani Huriata dung sidung tikting tapata dahon ma nasida. Napalimahon pasahat pelean. Saderion Minggu tanggal 10 Pitu Agustus 2025 dung sipul jamita pasahat pelean tujolodo hita laut 7 bilium 70 tahun 75 tahun HKBP Kebayoran Baru, Mardo Mutusi, Tagan Sojamita, Mardalan do Tulu Kantong, Ima Kantong Sadaa, Sadabe dohot Kantong Paduahon. Napa onopon, panitia ibadah doa bersama merawat lingkungan hidup. Panitia ibadah doa bersama merawat lingkungan hidup mengundang ruasni HKBP Kebayoran Baru lao mandohoti acara doa bersama dohot long march merawat lingkungan hidup bersama khususnya Danau Toba dan Tapanuli Raya sekitarnya. Ima Nadi Patupa di hari Senin tanggal 10 Agustus 2025 pukul 6 WIB sahat tunasipul maringanan di Tugu Proklamasi Jakarta Pusat. Napa pituhon PGIW Selatan hari Rabu tanggal 20 Agustus 2025 pukul 8 WIB di Patupa PGI Wilayah Selatan do perlombaan HUT Napa 80 tahun Indonesia Merdeka nani hasuhuton ni seksi parupuan HKBP Kebayoran Baru maringanan di gereja dohot di ruang serbaguna A. Napa paluhon sermon saresot HKBP Resort Kebayoran. Hari Kamis tanggal 21 Agustus 2025 masuk pukul 10 WIB di Patupa do Sermon Parhaldo Saresot HKBP Resort Kebayoran maringanan di HKBP Tridharma nani uluhon ni Amang Pandita Ferdinand Huta Barat. Napa siahon peralatan multimedia dohot podcast. Tajalo do sumbangan sian NN
IMA berupa peralatan multimedia .podcast. Sude ruas .parahdoa KBP Kebaran Baru pasahaton maulate tuna manumbang. Napa sapuluhon, selamat ulang tahun Ari Hatutubu ulang tahun Ari Parbagason. Para halado ruas di Huriata pasahaton selamat ulang tahun Ari Hatutubu selamat ulang tahun Ari Parbagason tu sude ruas ni Huria natubu manang marbagas di tanggal 10 pitu sahatu tanggal 23 Agustus sae tuhatama nama masu-masu. Molotung adong ruas ni Huriata nasotar surat dope guarna di tikting na ulang tahun ni di Paboa Matuganop Sintua di sektorna manang tu sekretariat. Napar pudi, aka tikting nasoni jahaon hombar tu tikting cetak sadarion dengan mata jaha. Songonima saat ni tikting di Huriata di bagasan minggu sadarion taingot bema manangang nyakoni tujoloni tuhatta. Sonari patada hotolma calon situa sian aka sektor di Huriat tahun dong jinaha guarna laos jonjong manasida tujolon. Ima nama calon sintua Amang Sopar Lindung Julius Sutagalung, Inang Amelia Batara Paung sian sektor Sauduran. Tujoloma kamu. Napa dohon Nyonya Leli Panjaitan Boru Tobing, Amang Samuel Panjaitan sian sektor Saroha. Nyonya Tiurma Panjaitan Boru Simamora, Amang Samsudin Safari Panjaitan sian sektor Saroha. Inang Evi Boru Siagian sian sektor Saroha. Napalimahon, Nyonya Alis Tobing Boru Aritonang, Amang Oto Haholongan Tobing sian sektor Marsada. Amang Mangasa AP Siregar, Inang Tiurida L Simanjuntak sian sektor Sion. Amang Inang, inilah calon sintua dari setiap sektor. Kiranya mari kita berdoa agar mereka mendapat melakukan pelayanan dengan baik dan selama learning pun mereka dapat melakukannya dengan baik serta di dalam koridor kehendak Tuhan. Terima kasih, kembali ke tempat duduk. Marende Mahita, puji-puji tabigema, puji-pujian sian paduan suara seksi Paropuan.
Tapuji matuhata marede mahita sian buku ede nomor 20 alu ayat sada dohot udutna huhut pasahat pelean sada A sada B dohot 2. Jehovah, si pada
Pangyang Maita. Dame ni debata nasumurung sian salu roha imam mangaramoti ate-ate do pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horasma amanginang. Horas. Merdeka. Wah, luar biasa udah teh. Adong naking pola 5 hala udah kok kami i duru ni garejon merdeka inahami songoni dangolo mangalusi deba. Songon nalomos do kemerdekaan dinasti dara. Sukun-sukun rohani ba. Naung merdeka do hita? Merdeka matong ate. Ay tayang di YouTube on. Sotong biabianon. Sahalnay mate, merdeka. Na paduahon songon naung dititik kon naking amanginang asamanat tita. Naking adong sada siatik tinggi, mauliate ma dituhata ala bertransformasi dia terus AKBP kebaran baru jala adong sada sian transformasi adong nuaing kamera teh naik baru igijang nami doho di sabula depakan nanaing dohonon ai boido di zoom 10 kali jadi akan mau dokodok manatamu ngahu si penaking tu multimedia molo adong na tarpodum torzoom songoni belga ini ate jadi molo 10 kali ba molo adong jerawat manangah do istilahna manang pahapalhu badak munai inang ada dihurum sabola siamun asa sabola abirang boido di daun siat kamera nate alai puji Tuhan mak noaing tajahama hatani debata natar surat sian sada Petrus bidu 2 mamuka sian ayat 10 sada saharodi ayat 10 pitu tajahama marsika sorin kami mak napar jolo majahasa ale aka haholongan huapoi mahamu songon aka pai solat jala halak dagang orang hamu ma aka hisap-hisap ni rohab sibuk namaralo dopak partodion Uduk mahamu maradopon nasa uhumna sinuan di hajol maon alani Tuhani nang maradopon raja parwaso pargijang. Ayo dolomoni rohani debata. Naeng ma marhitesian ulaun na denggan popoman muna haotoan ni hala na hurang roha. Ramahita dia 10 itu. Marhapatunon mahamutu sasude haholongi maakadongan biari ma debata pasanga maraja losido yang go sahana dipatudu ma slide tuhita amuna akadongan mangulu songon ngulu ni akanaung malua molo dihuriata adong do istilah marguru malua jadi aha malapatan nii asa lamtang haporsion nasida asalam dewasa secara iman doho aka parange doho aka pangalaho jadi sapiadi gadohita marguru malua sasitongna bahasa tuna malua alai bui dodohonon saha tuna laumate ikon marguru dotok kita asa malua hita sian aka hamai taida ma sada-sada jadi molo dohono do mangolu songon ngolu ni akanaung malua oddo kata kunci sioromon dohot siulahonon oma kata kuncinya dia do sioromon
dia do siulahonon. Ido parnguluan ni aka naung malua. Molo dang boy mangorom si oromo noton berarti dang malua dope. Molo dang mangula siula hononna berarti dang malua dope ibana. Oke, taida ma contoh naum mura taatusi marhite si panganon. Hamu akan tua-tua nami ruas ni huriata. Dia ma panganon si panganon memang ikut dipangat deui amang aita buhia huida. Dia ma panganon si oromon. Nah dia mana di gijang manang na itoro. Hah? Da pola oromon da duon? Tapanga masude? Nate. Molo akanaung malua di boto ibana do. Dia do panganon si panganon. Dia do panganon si oromon. On dang boy beba. Alani hahipason. Alani kesehatan. Molo dang malua do beba. Ana do. Bah santap. Bah sikat. Nah. Imata dana somalua dope ibana. Molo nang malua, oh boydo otik. Dapola godang otik pe, no boydo godang. Di boto ibana do, dia si oromon, dia si panganon, manang si ulahonoton. Manang nyomak, contoh, dia do si oromon dohot si panganon. Masa tor mekel hamu teh? Nah so boydo oromon muna? Hah? Tapi sudah teh. Oma contoh don, contoh naung mura taatusi, molo jolma naung melua hita. Ikut takas do taboto. Ai memang ai nagudang pasu-pasu di HKBP keberberun. Molo akka par sermonan partangyangan ganuk do adong si panganon. Dang nama ngorai hami. Ate? Dang nama ngorai alai dipaingo debatama marhite par mingguon marhite topik na binahen ni HKBP asa salah satu contoh ingot tamu ma molo nang malua hamu jaga ma hamu mana mah nak kami pe molo adong akasi panga dak satu lupa mate daw ngamang molo si pangano ni ikon sikat doin nanaking. Contoh sederhana. Noaing morok mahita tu ala di paubu do par minggu sedarion tongon nuaing hita merayakan kemerdekaan ke-80 Indonesia. Jadi taida majo songon ngolu ni akan naung merdeka. Unang ragu hamuate naung merdeka do Indonesia. Amin. Secara status unang ragu hita. Tahati dakkoma naung merdeka do 80 tahun bangsa Indonesia. Alai taida majo piga-piga nagabe kriteria kemerdekaan sada bangsa. Adong piga-piga disi. Tacek ma satu demi satu. Tapar rohahon. Di aspek kebebasan. Naung malua do bangsa tahun sian pajajaon bangsa asing. Sudah atau tidak? Sudah ya. Diaka pengendalian sistem pamaret tahun nadaulat. Ngadaulat be pamaret tata. Adong dope intervensi bangsa asing. Daung ate. Identitas budaya bahasa tradisi natama. Unang lupa hita di identitas ta songon bangsa Indonesia, songon halak Batak, songon par HKBP, songonon. Diaka kemandirian, buaina rohamu amanginang. Diaka kemandirian ni bangson, manjujung baringinna, sopola marsigatung tuna asing. Tikos don?
Di gereja nggak boleh bohong katanya. Di luar gereja juga, ya. Jadi berarti dang merdeka dope Bang Soton, nunga merdeka secara status. Alai ikon tado do godang dope na ikon di pasikop akka pamaretata. Ate ido dohonon. Nunga merdeka be amang, nunga merdeka be inang, alai godang dope si guru honon, godang dope si ula honoton, godang dope na ikon di pasikop akka panggomgopta, akka pamaretata. Jadi tindakan tigordo uhumna tusude, tigor godang dope na ikon di pati gorido, alai denggabe tadok dang merdeka dope daong nunga merdeka hita secara status alai godang dope PR na ikon di pati gordo naso tigor dope. Jadi jujur kita mengatakannya, ya, tidak bohong-bohongan. Na parpudi omma na taparsita kesejahteraan sonang dame duma aka rayakna ima molo secara habang saonate ima joi aka di kemerdekaan ini nuaing taida majo langsung mahita ada pola gajang jamita sadarion asa merdeka hita mangalang aka karupu anom mula sian siag garejaon nunga di parade nang aka karupu ki tuhor sadiri maksud nada na parjolo di paingok debatado hita molo mangulu songon ngulu niaka naung malua lapatan na unang mapinake haluaoni mangodingi hajahaton. Ate persoalan ni ganum akka bangso ima KKN molo naung malua dohita sian KKN boi dohita sa sitong na malua memang sian akka KKN ini hamu mamangalusi hamu dangbo yamang ay bora doi di akka KKN nepotisme ay bo ama ay adong do parmargao deba hera so makuling anon mudar dang lo hamu mangalusi te mudar ni ay huta barat deba dong pungan ni huta barat bahasa dang ngurupan akka dongan parmargao doho na asing adong do batas-batas na jadi molo alani parmargao ni do misalna tapa masuk taurupi sada anggota keluarga adong do batas na ima ikon tata kasih do na tau ibana na boy ibana mangulahon ulaona di tempat nanae dihuduli ibana. Tatus ya teh. Molo nang taurupi do adong aka keluargai dang na mengajari hamu asa nepotisme daong. Alai adong do sipata memang kelebihan manang adong do boy do masagio pasu-pasu marhite aka informasi kan ido. Misalna adong lowongan pekerjaan. Gabehita na parjolo mangalehon informasi aka pekerjaan tu keluarga ta salah doi? Tidak salah. Alai ikut tata kasih do na talup do ibana na boy do ibana molo masuk ibana di sada perusahaan unang pailahon marga huta barat naking unang pailahon keluarga tanak king kan ido paido dah jala molo tapa masuk ibana memang na boy do ibana cakap cerdik mampu ya baguslah. Jadi nabuido taudahon songoni. Alai, unang atong, the right man in the right place in the right time, inna. Jangan the wrong man in the wrong place in the wrong time. Molo nang malua hita takasma tapaibar ahado lapatan ni. Bagian na parjulo do penaon. Sian ayat 10 nomi mahita borhat. Ayat ka naung malua do hamu. Hamu sude naung malua. Hamipe naung malua. Alai urang mapinake haluau ni mangodingi hajahaton. Songon aka naposo ni debata matahe. Jadi adong dua pilihan. Nah dia do dipilih tamu.
malua sia dosa do halua ni manang malua asamar dosa. Dia do lapatan ni mangulu songon ngulu ni akan ang malua. Malua sia dosa do manang malua asamar dosa. Hah? Malua sia dosa ala nima tak corek mai ate natikos nabonar lapatan ni mangorom nasa namaralo do pak partodion hisap-hisap ni rohasibu. Makanya naking parjolo suku-suku sia kami aido. Kunci, kata kunci naking adong dua. Songon naung malua hita adong naking dua kuncina. Ikot taboto na dia do si oromon. Dohot na dia do ikon si ulahonoton. Unang bah gawe ulaon na day alay dang diula. Dia sudah belum malua. Bah ikon oromo day. Nga tibo kadar gula niba. Alay dang boy mangorom akasi panganon. Belum malua. Ade? Jadi malua sia dosa. Mangorom nasa namaralo do pak partodion. Dan pola be pinaadaron di pinatorang ya satu demi satu ngatakas di hita. Alay otik kita tu kemerdekaan majomuse. Ya do tabigi lagu kebangsaan Indonesia Raya. Tolu stanza dang saya dope naking. Tolu stanza isi do pengarang nih. WR Supratman. Manang songo dia pe tulang WR Supratmanon mengarang ede na macai huli macai dengan manang songo dia di bagasan rohani ba. Rohanami au dohonoku do na diurupi to di porbadia do ibana mengarang lagu ini. Kenapa? Ada alasannya. Bereng makodifikasi akahata tolu stanza teh. Non stanza na parjolo. Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku semuanya. Baeng, ubain kami di si Rara, bangunlah jiwanya. Perhatikan kodifikasi. Ada kode-kode yang ditempatkan oleh WR Supratman. Jangan asal nyanyi, bangunlah jiwanya. Perhatikan. Molop adong siap kita pengarang lagu manang seniman. Dan sembarangan meletakkan kata demi kata. Tidak ada yang sembarangan. Perlu pertimbangan. Dia dona record. Nah cocok do di son, dia no do menggen di son. Jadi di baini-bana mas stanza na parjolo. Bangunlah jiwanya. Ido na parjolo na rumikot molo naing tabahe bangso tahun. Lam denggan, lam maju, iko parjolo do dibangun jiwanya. Jelas. Bah nasing songo dia. Odo na rumikot, bangun jiwanya. Bangun sana sini. Alay dakkea di parrohaon membangun jiwa. Stanza na parjolo, stanza na paduahon. Luar biasa. Na paduahon. Sadarlah hatinya, sadarlah budinya. Hei, tidak sembarangan. Maka dalam pergumulan yang ditolong oleh roh Tuhan, bagaimanapun dia mengarangkan itu, untuk bangsa yang dicintai oleh Tuhan ini menjadi penting. Molo nang pamajuota do bangsa ton, iko sadar do hita, eling, jaga hamu, amang inang, sadarlah hatinya, sadarlah budi pekerti. Unang mangasahon, pikiran muna enak, toho. Alay unang bolokon pikiran munay. Alay di pay baru do. Obartu rom bidu 10 day. Bay baru maroha muna. Unang bolokon. Alay unang tapangasahon. Asing deh. Jadi kita harus sadar, eling. Baik sebagai pemerintah maupun sebagai rakyat. Stanza napatuluhon kodifikasi. Molodung. Taparohaon. Molodung, terbangun
jiwanya. Kalau kita sudah sadar hatinya, sini sudah tidak benar lagi nih, tidak benar. Yang inilah yang harus kita lakukan. Kalau kita sudah sadar secara budi, jangan ada dosa secara nasional. Idok songon Jeremia naking episteli, idok Jeremia ikonadong do pertobatan nasional. Molodang diudah kamu, mago do bangsot tahun, inna si Jeremia. Pertobatan nasional, bertobatlah kamu. Barulah Tuhan berikan keselamatan. Alai dan mubarohani bangsa Israel. Di pasob bude bata jala terjajahlah mereka. Jadi kalau kita sudah membangun jiwa, kalau kita sudah sadar hati dan budinya, maka naparpudi stanza napatuluhon. Selamatlah rakyatnya. Selamatlah putranya, apa maksudnya? Malua ma'aka generasi nyon 2045 ini nak. Molo nunganaking terbangun jiwa, sadar hati dan pikiran kita. Maka selamatlah rakyat kita Indonesia. Amin. Tidak ada jalan lain. Odo naparjolo ikut dohonota. Aiboha carane emang pedita. Tarpatu tadi, tarbahet tadi, tarulahi tadi, makanya kau perlu do adong contoh bukti nyata. Nyom mahalakna. Jadi adong sadana tua-tua tanah julu margoar Efraim harahap alai tumaddaan marhitegoar Sultan Gunung Tua harahap. Oma salah satu keluarga Kristen pertama Batak Angkola. Dang na duo geberna, dangan do geberni amungun, opungon, ala tahun 1800 sekian do tubuh nasida. Jadi nyon Sultan Gunung Tua harahapon, sada sian 5 sisean ni misionaris ascriber di sekolah guru Injil Parau na dirintis Gerrit van Assel. Jadi na tuan Sultan Gunung Tua harahap, heado gabe jaksaon di Sipiro, gabe kepala jaksa muse di Padang Sidempuan, gabe kepala jaksa di Sibulga. Adong ma 2 iana konna. Ai bahasa tusok kita ai hatani Tuhani ma ba nyoma akan nabui mangulahon hatani Tuhan. Odo. Jadi asal nang bah tarulahi tadi omma akan nabui, godang nabui. Omma salah 2, hala 2 halak di sana. Adong ma yanakonna naparjolo jamin harahap tubuh ma anak nasyanon Amir Syarifuddin harahap. Sian silob don ala o makna silom alai dung gabe matoras gabe Kristen do ibana di tahun 1970 sada. Jadi nyom mana paupun naparjolo sian Sultan Gunung Tua harahap. Anak napa 2 hon humala harahap, tubuh ma siani todung harahap manang na tumaddaan tatada namarguar Sultan Gunung Mulia. Tatada don? Dekat abg? Ada BPK Gunung Mulia. Kenapa itu? Siapa yang punya? Nasi dede. Todung Sultan Gunung Mulia. Nahya gabe menteri ate. Alai fokus mahita tu Amir Syarifuddin. Ate heado menurut catatan sejarah kontak konfirmasi don toho manang nadang alai menurut catatan heado marjamita si Amir Syarifuddin di sada gereja HKBP di Batavia. Di dia mahire-hire. Kernolong ya. Kita tanya orang Kernolong. Ya. Toluhali gabe menteri. Memang agak kontroversial do Amir Syarifuddin nate. Kita sampingkan dulu itu alai taidama catatan akka di son nah hubek kami narata-rata di si Amir Syarifuddin adong do pengaruh besar di kalangan massa dan orang yang tak mengenal kata takut. Jadi
Amir Syarifuddin ima naposo ni debata naso mabiar mate. Molo sonare kan tadokon ai sesiak kita na barani mate pedita. Dan adong besong ngoni. Na jului. Nyon molo tajaha bibilton. Sude akasisian ni Tuhan Yesus. Mabiar do mate halaki? Tidak ada yang takut mati. Nuaing do gabe mabiar hita mate. Nangpe naung takas haduaun na pinatupani Tuhan Yesus. Alai godang sada sian na godangi ima Amir Syarifuddin. Diceritakan bagaimana Amir Syarifuddin tertawa ketika para penyiksa menggantung dengan kaki di atas. Tadi kita mengheningkan cipta. Salah satu dalam hati saya mengheningkan cipta. Anak Tuhan yang tidak takut mati, yang berjuang, yang tertawa ketika disiksa, bukan mengutuk. Anggo hita igoi dope, ahaw. Oleh digoi dope, ini digantungin ang amang. Saya digantung nih. Amir orang pertama yang ditembak mati malam itu. Jadi molodohonot songon aidang adong nabui mangula hatani bata adong. Alai na lupa do hita. Godang alai na lupa do hita. Godang do jolma na mangula hatani di bata. Songon noma. Songon ngolu ni akan naung balua. Salah satunya itulah. Ima jala ima na parjolo. Pesan firman Tuhan yang kedua. Songon ngolu ni akan naung malua. Taida masian bibelta naking. Sada Petrus naking. Sian ayat 10 sada, 10 dua, 10 tolu doho ayat 10 pitu. Taulai muse molohamu, molohami naung malua berarti ikon boto odo dia si oromon. Ate aka hisap-hisap ni rohasibu nungan aking takas marparangin ading gam mahita di tonga-tonga ni akana aka parbegu. Sebenarnya kita diajarkan bagaimana mempermalukan orang yang menganiaya kita. Tanda kutip mempermalukan ya. Dengan tetap mangulahon nadinggan. Molo adong nama ben hacik rohamuna ulah madadinggan. Songonido dalanna. Asa maila ibana. Dakola maila. Asa molo tajaha di ayat 12 misalnya. Doho dia na asing. Asa dipuji nasida debata. Wah luar biasa, memang betul itu anak Tuhan. Bukan kita yang dipuji, memang ada Tuhan yang bisa mengubah, mentransformasi orang. Aido, molo balos mabalos dope, dang malua dope. Marparange na denggan di tonga-tonga ni akapar begu, ayat 12 teh. Asa dipasangap nasida debata di ari panuluhan nai. Itulah. Bagaimana cara memenangkan jiwa? Yaitu dengan marparange nadenggan. Jala ikon uduk maradok pun nasa uhum raja parhuaso. Bagaimanapun ala negara demokrasi do hita boido mangaleho pikiran tu aka pamareta dang salai. Ya, menurut saya kurang di sini boido tadok kurang dope di son. Pamareta nami, panggum-gum nami, songon na hurang dope. Ya tung patik kos samu majo boido. Songoni. Ya, dalam kesopan santunan memberikan tanggapan. Sian ayat 10 pitu idautama patun marhapatunan tusa sude. Maka holongi dongan, maka biari debata jala pasangap raja. Asal lebih taingot tate boy majo tajalang ate di hari kemerdekaan on tajalang ma dongata sabula siamun sabula habirang asadong na taingot tadok ma ale dongan huha holong idoho jalang majo. Nah oke ate dapat 2 hon ale dongan tahabiari ma debata ate jalang ma jalang ate ale dongan tapasangak ma ka pamaret tata
Ayo kan ayat 10 itu. Napar pudi jalang muse ale dongan oromata do si panganon nakingate. Danga dong naulu. Nong malua do hita dongan oromata date akan atabui asa merdeka hita. Taboto madok daong cukup do diau satu ngapiring pe inang da mau liate bahurang ate satu ngapiring bae mah holas sapiring mada molo dang tabba dang au pengalaman don molo dang tabba dang nama dok dang tabu amang inang ate unang tori sukun nah su tabu do amang bah gabi mabiari bahkan gabi tabba muse bagabi salah ate daong nama do ikon tajamot to do manat di aka hahi pason. Nunga be amang inang mau liate ma holan nasa to ngapiring om mate. Ima tada naung merdeka. Napar pudi ma om mahatani dibata dihita dipainga do hita asa marparange na denggan. Marulaun na denggan. Ya ayat 12 amang inang asa unang holsoak kamu molo adong napahata-hata kamu ida di ayat 12 molo adong napahata-hata kamu tetap mahamu marparange nadenggan. Saya kasih tips molo adong kan molo adong do ay mungkin dang adong molo adong napahata-hata kamu dipudi nih hamu lapatanna berarti hamu dijoloni halak na pahata-hata honi. Itu kan. Makanya molo tuh habis ngoni, molo tuh hita. Bah. Happy aja. Ayo, semua orang membicarakan saya di belakang. Berarti saya di depan Anda semua. Apa yang saya pusing? Marwah kamu pusing. Semono bebe. Dihatai di budi. Bagus. Berarti saya di depan saudara. Itu kenapa itu? Perubahan transformasi pola pikir Roma 12 ayat 2 itu. Bagaimana kita mengubah pola pikir kita menghadapi paru kiloni. Ayo kan? Molo saya martangyangi pehita ale Tuhan. Paubah ma kondisi non. Tuhan tidak mengubah kondisi kenapa? Karena Tuhan ingin mengubah saudara. Ayo. Lehon hasabamon. Bilehodo topu daukan. Asa sabar riba. Tiba-tiba dikasih kesabaran. Enggak kan? Dikasih yang orang yang menjengkelkan. Dikasih orang yang membuat kita gampang teramuk marah. Supaya apa? Ya udah latihan sabar kan. Kamu meminta kesabaran. Latihanlah. Aido amang inang. Ate. Jadi molo adong napahata-hato kamu marparangi nadinggan mas. Smile. Mana tadi? Bah, tebet-tebahmu. Dipudi nami makatai mahatatayam happy aja ate urang adong be nasi teres ala nih alai saya yakin tidak ada di sini alai misalnya adong songoni di duru ni garejon IBG ibana sen YouTube dangolo be makatatai jolma dipudi ala gabe saya dari babah gabe dipudi mana do dangolo be watai ibana gabi jol mana malua mau. Na parpudihian marulaon nadenggan. Poppa mamuna haotoon nihala nahurang roha. Di ayat 15. Ya. Ini kata yang sangat bagus sekali ini di ayat 15 ini. Supaya dengan berbuat baik kamu membungkamkan kepicikan orang-orang bodoh. Luar biasa ya. Marhite ulau nadenggan natabahen. Marhite akan nadenggan terus kita totong satia tutuhani. Gabe poppa matama haotoon nihalak nahurang roha. Amin.
martangiang mahita. Tuhan debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang, pinuji pinasanga ma goarmu aleamang, sialasi ni roham denggan ni basam, na mangalehon haluaon kemerdekaan tu bangsa nami. Topet di bagasas sadarion 80 tahun ale Tuhan dung asini roham. Na patol hasok kami sian pajajaon ni bangsa na asing. Guk mauliate ma husob bahon nasa rohanami tuho. Jala marhite parminggon nami di bagasat tikyon ale Tuhan. Urupi mahami saluhutna nang aka panggom-gom nami. Nang sudehami rakyat Indonesia. Asa di bagasan hasadaun niroha biar mida Jahoba ima ale Tuhan boy hu ulahami nasa siulaon nami jala ikon oromon nami do ale Tuhan na ikon huoropami di bagasan parnguluan nami ale Tuhan sude akan adenggan akka parange natama akaima nahulahami songot tada ngoluni aka naung malua di hadapanmu ale Tuhan. Di bagasa partikion posatami sudi aka program pelayanan ni HKBP Kebayoran Baru homa nama masu-masu hamis saluhutna. Molo naung dititikon naking aka dongan nami naung mameleho dirina gabe calon situa di tonga-tonga ni huriam HKBP Kebayoran Baru asima roham pasu-pasu tatap nasida ale Tuhan asa homa na mangaramoti sudi akka pangaradeon nasida dina mangarade nasida songon naposom ale Tuhan nanaeng mangula jalanaung mangula di tonga-tonga ni huriamon. Asa lam martabatabama bilangan ni akan aporsea di bagasan Yesus Kristus. Lam maria-ria akan ruas ni huriam HKBP Kebayoran Baru. Jala asalam takas kemerdekaan haluauni. Hu hanguluh kami sigano pari ale Tuhan. Mangasau goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus mauliate ma diho. Amin. Hurian itu hata tapasaha ma peleat tu jubileum 75 tahun HKBP Kebayoran Baru marhite namaredde hitasian buku ende nomor 110 pitu. Ikon taludo di ban bangon di
pahita jongjong. Tai deho naya saja. Tatangnya koma peliata. Ale di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhu sileon-leon na denggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Hu pasatami masian na nilehom mitu hami pelian nami tuho, say jalo may gabi uap na hucus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti asa hu parhasya kami pelianon, patibulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam, doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni sileo-leom mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami, amen. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say sao malomo ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehom ma tuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami togihot tu pangunjunan, balua mahami sian pangago. Mahamu di bagasa dame jalohamu ma pasu-pasu nasihat Tuhani. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di batama ho. Di sodako Tuhan di batama tuho bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako di batama bohina tuho jala di pasor homa damena tu todim. Tujoloma calon situa asa marsi jalangan dohot amang pandita dohot parliturgis dohot keluarga dohot saripena